Ludum, Ludamis. À toi qui, de ton ciel de reins jamais obscur, entoure de clarté mon front d'esclave impur, maîtresse de mon cœur, belle entre les plus belles, à toi qui sais charmer les sens les plus rebelles, et qui, sous tes pieds blancs le long de tes chemins, foule des cœurs brisés, qui sont des cœurs humains. À toi, femme qui rien des femmes ne surnage, éprise de chaos, de bruit et de carnage, pareil seulement pour la grandeur aux dieux, à toi j'ai dédié ces vers mélodieux. Le son de la musique est cher aux âmes fortes, il est comme un écho des frivolités mortes, que l'avenir farouche et noir remplacera. Il est ce qu'on perdit, ce qu'on admira, il est ce qu'on écoute avec toute son âme, le rire d'un enfant, le baiser d'une femme, le souvenir d'un temps déjà vieux et glacé, le rêve du présent et l'amour du passé. Plus tard, quand la tristesse et l'âge en qui tout sombre, quand ces deux noirs lutteurs de la bataille sombre t'auront enfin brisé avec leur fier défi, tu te rappelleras ces vers que je te fis, et cela te fera sourire, ô ma maîtresse, de songer qu'en un temps d'opprobre et de détresse, où chacun d'un côté désavouait son roi, moi, dans l'ombre, à genoux, je n'adorais que toi. Adoration. Je t'adore du plus profond de mes ennuis, au soleil de mes jours et lune de mes nuits, ciel où coulent les flots de larmes surnourrir. En ton grand cœur, mon cœur puise tous les délires que les hommes marqués de Dieu voient dans le fond des rêves. Je t'adore, ô femme, cœur profond, océan de tristesse où mon âme s'abreuve. Ton souvenir en moi coule comme un grand fleuve. Je m'y laisse emporter parfois dans les beaux soirs, vers les pays divins où sont les chauds espoirs, les saintes visions et les grandes tendresses, vers le pays des morts, maîtresse des maîtresses. Et ce sera mon seul regret, offrande sacrée, s'il faut que mon amour meure quand je mourrai. Exumia, l'Aude. J'ai chanté sa grandeur quand je n'étais encore qu'un enfant tristes amours. Le couchant se souvient des rougeurs de l'aurore, je la célébrerai toujours. J'ai chanté sa grandeur quand j'étais son esclave, je lui redirai mon aveu, d'un cœur plus magnifique et d'une voix plus grave, maintenant que je suis son Dieu. Et la lurne de vie ardente et délectable, d'où toute divine liqueur se développe ainsi qu'un fleuve intarissable et se disperse dans le cœur. Elle rend l'âme au corps farouche et funèbre. Elle a le pouvoir chaleureux d'apparaître plus blanche au milieu des ténèbres et comme un arbre généreux qui n'a qu'à secouer ses branches vers le faîte pour que ses fruits tombent pressés. On dirait qu'elle n'a qu'à remuer la tête pour en faire choir les pensées. Et puis, ou faible ou forte, ou clémente ou haineuse, qu'elle dicte ou souffre la loi, elle est d'une splendeur tellement lumineuse qu'on la sent toujours près de soi. Vous m'avez emporté sur la haute montagne, Seigneur, parmi les astres d'or. Je n'apercevais plus le bois ni la campagne. Elle, je la voyais encore. Vous m'avez fait venir sur les plaines sauvages, où commence la mer sans fin. Je la voyais toujours baignant sur les rivages, ses pieds nus dans le sable fin. J'ai beau changer de ciel et changer de patrie, son beau corps de marbre, éclatant, comme un astre léger comme une rêverie,
ne me quitte pas un instant. Je ne me lasse point de chanter sa louange. Elle est l'ombre qui suit mes pas, et l'air que je respire et le pain que je mange. Sans elle, je ne vivrai pas. Elle est tout ce qui charme et tout ce qui s'élève, ce que j'aime et ce que je vois. Elle est tout. Vision, musique, parfum, rêve, la grande âme et la grande voix. C'est pourquoi, maintenant, je ne lui parle encore qu'à genoux, même ivre d'amour, son front semblant toujours levé pour qu'on l'implore, et quand viendra le dernier jour, on croisera mes mains comme dans la prière, pour que, même au fond du tombeau, je semble supplier encore cette guerrière, au front si noble, au cœur si beau. Laos, tu as. Je chanterai toute ma vie, en mes vers lumineux et bons, ce qui fait toute mon envie. Tes yeux noirs comme des charbons, et ton nez grave, fier et digne, pareil à celui des Bourbons. Et toute ta démarche insigne, depuis tes pieds miraculeux, jusqu'à ton cou de noble signe. Je dirai les beaux rêves bleus que je trouve à toutes les heures, au fond de ton lit fabuleux. Les longs regards dont tu m'effleures pendant le silence des nuits, et puis les larmes que tu pleures, et tes aveux profonds, et puis, après, les charmantes caresses dont tu réchauffes mes ennuis. Oh, la plus belle des maîtresses. L'enchantement. La femme avait laissé tomber sur sa poitrine sa chevelure d'or adorable et divine, et, nue, offrait à mes regards sous le soleil, surnaturel son corps éblouissant pareil aux étoiles. C'était au fond de l'avenue, où vivent dans la paix d'une extase inconnue, les grands chênes pensifs au milieu des ravins, et les vastes palmiers et les cèdres divins, que le flot baise avec un murmure farouche. Elle me disait, « Viens t'endormir sur ma bouche, je t'en supplie. Oh, viens, cher être bien-aimé, t'endormir sur mon sein de vierge parfumée. Je chanterai le jour et la nuit. Quand je chante, dans la forêt, ma voix délicieuse enchante les flots errants, les vieux rocs eux-mêmes pensifs. Plus loin que les glaciers monstrueux ou les ifs dorment bercés par la souffrance et les épreuves, on entendait la voix lamentable des fleuves qui désespérément montaient vers les grands cieux. Elle continuait. Viens, ô silencieux, amant de la tristesse et de la rêverie. Nous n'aurons désormais qu'une même patrie, un asile que rien d'humain ne troublera. Et cet asile cher à nos cœurs, ce sera ma couche au fond des bois lointains silencieuses. Pendant qu'elle parlait, sa tête glorieuse, sous le rouge et mourant soleil qui l'enflammait, se haussait vers les cieux profonds comme un sommet. Puis, attachant son bel œil clair comme la lune, sur toutes les splendeurs de son corps, une à une, « Vois, disait-elle, vois mes cheveux, vois mes bras, vois mes seins, vois mes flancs. Tu les caresseras pendant la belle nuit prochaine sur ma couche, irrésistible, et tu caresseras ma bouche, idéale, pareil aux fleurs rouges. Oh, cher, voluptueux, et tu dormiras sur ma chair. Je t'aime par-dessus tous les hommes du monde. Veux-tu nous en aller dans la forêt profonde, profonde? » Et ses cheveux flottaient dans un grand vent. C'était l'heure tardive où tout être vivant, sentant la nuit tomber, regagne sa demeure.
et ferme ses deux yeux en attendant qu'il meure. Il circulait dans l'air terrible où nous étions, des appels tellement chargés d'affliction et des odeurs d'amour tellement accablantes que je croyais toujours voir passer sous les plantes, sous les rocs, sous les grands flots bleus où le feu bout, l'immense mort qui doit bientôt dévorer tout. Elle continuait, encore plus séductrice, surnaturelle. Terre et cieux, que je périsse si je te perds. Mais non, tu vas me suivre, ami. Tu vas me suivre, et quand tu seras endormi sur ma poitrine, les belles étoiles pures environ ton sommeil pendant les nuits obscures, et, se penchant du haut de leur couche de feu, te baiseront avec des bouches d'azur bleu. Viens, le soleil mourrait dans les feuilles des palmes. Viens, continua-t-elle, en fermant ses yeux calmes. Nul être ne pourra nous voir quand nous serons au fond des bois. Alors nous mêlerons nos fronts, nos poitrines, nos bras, nos mains, nos chevelures, et surtout nos deux cœurs sanglants dont les brûlures se communiqueront à nos corps enfiévrés. Alors elle me prit par la main et, serrés l'un contre l'autre, avec des paroles pareilles à celles que nous font entendre les abeilles, qui bourdonnent depuis le matin jusqu'au soir, nous allâmes, pensifs et tristes, nous asseoir sur sa couche, parmi les herbes et les branches. Et je dormis bercé par ses belles mains blanches. Et je fis tellement de rêves ce soir-là, que toute ma douleur ancienne s'envola, comme un voile qu'un vent terrestre aux cieux entraîne, et que je demeurai l'amant de la sirène, divine qui m'avait séduit avec sa voix. C'est depuis ce soir-là que je vis dans les bois. Les beautés mortes. Je songe ces beautés comprises les oublis, que la mort formidable a mises dans ses lits, et qui sont dans de tels sépulcres à cette heure qu'on ne sait même plus si personne les pleure. Ah, comme elles passaient grandement dans les soirs nébuleux, balançant comme des encensoirs leurs bras pleins de parfums redoutables, et comme elles foulaient sous leurs beaux pieds tout ce que l'homme, farouche, y déposa d'immuables trésors, abandonnant au vent tumultueux leur corps, leurs longs manteaux de soie et de velours, leurs voiles et leurs cheveux d'azur baisés par les étoiles, et sous les cèdres d'or secoués par la nuit, passant comme un navire enchanteur qu'eût conduit l'éternel nautonnier des mers infranchissables, maintenant même encore en tout lieu, sur les sables, des grèves, sur les monts tristes ou parmi les lacs d'azur remplis d'ombre et désolés, les hivers de ces temps maladifs, sous la lune, nous les voyons la nuit revenir une à une, dans toute leur splendeur native, avec leurs fronts d'azur et leurs yeux d'or, et nous les adorons. Chant. D'où sont-ils tombés, tes beaux yeux? De quel ciel plein de pâles plantes? De quelle sphère somnolente, où rien n'est triste ni joyeux? D'où sont-ils tombés, tes beaux yeux? Et d'où te viennent tes épaules? De quelle terre de frimas? De quel mont? De quel froid climat? De quelle neige? De quel pôle? Ah, d'où te viennent tes épaules? Et tes beaux cheveux longs, si bruns, d'où te viennent-ils, ma maîtresse? De quelle rive enchanteresse? De quel cypre roulant parfum? Ah, tes beaux cheveux longs, si bruns.
la rêverie. Traînant dans la lumière éclatante et superbe, ses chers cheveux qui vont derrière elle dans l'herbe, et marchant avec la lenteur d'un beau vaisseau, la belle reine rêve au bord du clair ruisseau. Elle passe pareil aux prêtresses bibliques, abandonnant ses yeux d'azur mélancolique à l'azur moins divin du ciel attiédi. Elle marche dans l'herbe épaisse. Il est midi. Les fleurs, dont elle fait l'envie et les délices, lèvent avec amour vers ses yeux leur calice, diamanté où lui l'orgueil d'être ses sœurs. Et les arbres, les grands arbres pleins de douceur, adoucissent pour sa chère tête la flamme du soleil et, troublés jusqu'au fond de leur âme par l'immense grandeur de sa marche, lui font des aveux qu'elle écoute avec un air profond. Et l'herbe, qu'elle foule avec toute sa gloire, tremble au contact sacré de ses jambes d'ivoire, et toute la forêt divine en tressaillit. Par moments, le clair ruisseau d'ambre jaillit, plus amoureusement sur ses pieds blancs qu'il baise, se faisant doux afin que sa douceur lui plaise, et dans le pur cristal de ses flots bleus, pareil à des miroirs, reflète encore ses yeux vermeils. Son front noble et sa bouche inviolable, et même ses longs cheveux de marbre et le clair diadème de diamants que j'ai fait descendre sur eux. Un soir, fière au milieu des arbres amoureux, elle marche parmi les souffles qui l'effleurent. Les forêts, où les vieux saules nuit et jour pleurent, comprennent mieux que les cœurs des hommes combien la femme, dont la chair embaume, est le seul bien qu'on ait sur cette terre ingrate. Les bois tristes sont plus que nous émus par les yeux d'améthyste, et même après l'ennui profond des froids hivers, toutes elles femmes sont l'orgueil des chênes verts. Alors la femme est au bois sacré et reconnaissante, et lorsque, sur son lit de fleurs agonisantes, elle se sent faiblir sous le poids de l'amour, elle fuit dans les bois lointains l'horreur du jour, et dans les longs midis brûlants, par les allées des tilleuls, sur le bord des eaux immaculées, se console des deuils noirs dont nous l'accablons, en laissant les grands bois baiser ses cheveux blonds. Mais elle si belle, à quelle âme immortelle, à quelle âme plus forte encore songe-t-elle, pour s'en venir ainsi rêver avec les bois, elle dont l'œil est plein d'astres et dont la voix est pleine de chansons, elle dont même l'ombre étincelle comme un soleil dans la nuit sombre, elle dont tout le corps n'est qu'un ciel radieux. Elle vient chaque jour, triste, songer aux dieux immortels qui sont morts autrefois. Elle songe qu'elle-même choira dans l'abîme où tout songe, qu'elle mourra, que ses cheveux divins mourront, que ses lèvres d'azur clair mourront, et son front. Elle songe à ce terme horrible de la vie, et c'est pourquoi dans ses douleurs ce qu'elle envie, avec toute son âme ardente, ce n'est pas l'amour des cœurs humains enchaînés à ses pas, ni la grandeur des rois monstrueux et des reines, terribles, ni les chants attirants des sirènes, ni la beauté des corps étincelants, mais l'éternité des bois qui ne mourront jamais. La minute bonne. Je ne lui parlais pas quand elle vint me tendre ses lèvres à baiser, presque au dernier moment. On eût dit que la nuit seule pouvait entendre nos cœurs qui se brisaient à chaque battement, et garder au fond d'elle et ne jamais redire le chant que nos baisers sonnaient éperdument. Pâle, en proie à l'extase immense du délire, ma bouche sur la sienne et mes yeux sur ses yeux, je la pris dans mes bras comme on prend une lyre. C'est l'amour qui nous fait semblables à des dieux. Le baiser ne meurt pas sur la bouche. Il creuse, pour des jours éternels, un sillon glorieux. Je ne troublerai pas cette minute heureuse par l'évocation des souvenirs perdus, mais je veux en combler mon âme douloureuse.
pour que sur tant de jours dont nous fûmes mordus, ô cher cœur, elle vive et brille et plane encore, comme sur un gibet surchargé de pendus, et d'horribles corbeaux inassouvis, l'aurore. Tes yeux, ce sont tes yeux qui m'ont séduit, tes yeux profonds comme la nuit, et pourtant clairs comme la lune. Ce sont tes yeux charmants, ô brune, ce sont tes yeux qui m'ont séduit. Ils brillent dans mon noir réduit, comme une étoile sur la dune, et m'apaisent dans l'infortune. Ce sont tes yeux qui m'ont séduit, tes yeux dont l'éclair me poursuit, même quand, froide plus qu'aucune, ton corps fier me garde en rancune. Ce sont tes yeux qui m'ont séduit. Opiniâtrement, je me suis laissé dire, un soir que j'étais ivre, que toute la beauté corporelle n'est pas autre chose, ô mon Dieu, qu'un lourd boulet de cuivre que l'âme tire et traîne à chacun de ses pas. Et que, lorsque le corps deviendra poussière, l'âme, prenant son vol par la plaine de feu, s'élancera comme une indomptable guerrière et redeviendra flamme au milieu du ciel bleu. Mais celle qui m'a dit cette vérité sûre, femme dont le grand cœur occupe tout le mien, était d'une beauté si divine et si pure que je la laissai dire et que je n'en crus à rien. Et maintenant encore, charmé par ses prunelles, que n'étorgne aucun de nos rêves humains, j'adore la splendeur des choses éternelles, dans ses yeux, dans son front et jusque dans ses mains. Le parfum, à toutes les odeurs qui parfument notre air, au cinnamome, au nard, à la myrrhe biblique, à la vanille, au musc, à l'encens catholique, même aux fauves senteurs qui montent de la mer, au parfum d'un vieux gant qui pourtant m'est bien cher, parce que je retrouve une ancienne relique, à l'opium qui donne un cœur mélancolique. Je préfère, au cher corps, le parfum de ta chair, comme un grand vent sur les flots bleus des mers tranquilles, emporte les vaisseaux monstrueux vers les îles. Le parfum de ta peau transporte mon esprit jusqu'à des régions lointaines et très calmes, où le rêve immobile et superbe fleurit, au milieu des glaciers, des roches et des palmes. Le soir silencieux. Attendons que le soir tombe. Le bruit m'obsède. Le bruit tumultueux des villes. Attendons, pour nous aimer la douceur des abandons, l'heure où la Vierge heureuse et forte à l'homme cède. Le soir, les confidents des âmes, le remède des voluptés, l'ami des cœurs pleins de pardon. Le soir descend. Voici qu'il descend. Étendons nos deux corps accablés d'amour sur le lit tiède. Avant, clos les volets, clos les fenêtres, clos les rideaux, défaillons ensemble dans les flots d'une voluptueuse et morne somnolence. Oh, quel rêve, ne plus entendre, ne plus voir, mourir. Oh, ne dis pas un mot, que le silence nous enveloppe avec les ténèbres du soir.
le rêve de la menthe. J'ai rêvé que j'étais né à l'âge de pierre, et j'étais tout debout dans un grand ravin creux, sans pouvoir remuer mes bras cadavéreux, et sans pouvoir jamais abaisser ma paupière. Rien ne pouvait troubler alors ma vie austère. J'avais dans ma poitrine un grand cœur paresseux, indomptable, immobile et muet, comme ceux des roches dans la nuit sur le mont solitaire. Les hommes tout autour de moi, contemplateurs de ma beauté, trônaient sur d'immenses hauteurs et remplissaient de moi leurs âmes de statues. Mais fixes, par-dessus leurs têtes abattues, mes yeux apercevaient déjà ton front futur, ô mon amant, dans un âge encore plus dur. La fleur divine. Elle faisait avec des fleurs une couronne. À genoux au milieu de l'herbe, elle cueillait toutes ces fleurs de pourpre et d'or que juin nous donne. La tulipe, la rose immortelle et l'œillet. De ma route, je la voyais dans la prairie. Je l'appelai. L'enfant leva ses yeux vers moi et je lui dis « Pourquoi, femme, t'es-tu fleurie? Toutes les fleurs des prés sont vivantes en toi. Toutes les fleurs de juin sont sur tes lèvres closes, toutes les fleurs les plus belles que nous ayons. Et ta poitrine a des parfums comme les roses, et comme les bleuets, tes yeux ont des rayons. » Elle me répondit, levant ses yeux superbes, et m'en éblouissant à travers ses cheveux. « J'ai ramassé ces fleurs pour toi, parmi les herbes, pour te les rapporter pleines de mes aveux, pour que, le soir, du fond de tes mélancolies, dévoré jusqu'au cœur par les jours assassins, tu songes, en voyant ces fleurs que j'ai cueillies, à l'immortel amour qui fleurit dans mes seins. Pour que ta mémoire orgueilleuse et brûlante, en respirant ces fleurs que fit germer ta foi, y retrouve l'odeur de l'éternelle plante que j'ai gardée intacte en mon âme pour toi. Les deux dieux. En ce monde où chacun par lui-même n'est rien, ils prient tous deux du grand mystère aérien, dont le secret est cher à notre âme affaissée. Nous avons tous les deux tourné notre pensée vers un pouvoir plus fort à la fois et plus doux. Vous vers le ciel, et moi, ma chère âme, vers vous. L'ornement. La dame que j'adore et dont je suis jaloux a ses deux grands yeux noirs très tristes et très doux. Ses longs cheveux dont l'âme odorante m'obsède toutes les nuits, et ses deux mains d'ivoire tiède, et son torse de marbre inflexible et vainqueur. Mais, par-dessus tous ces ornements, son grand cœur. La promeneuse. C'était dans un palais dont j'étais maître, plein de cristaux pendants et de rubis. J'étais moi-même orné de beaux habits, quand tout à coup je la vis apparaître. Sur les tapis de Smyrne bleu et blanc, elle marchait vers moi du fond de l'ombre, traînant avec une majesté d'ombre ses pieds de neige et d'ambre étincelants. Comme elle est les ornements vulgaires, les vils chapeaux de feutre et de velours, elle portait sur ses beaux chevaux lourds un casque noir, pris dans les vieilles guerres. Sur ses beaux seins tumultueux et forts était jetée une écharpe de gaz, et de son cou balancé par l'extase,
pendait un gros collier fait d'eau de mort. Elle venait lentement, comme un prêtre, tenant au bout de son bras justicier un glaive d'or, de vermeil et d'acier, rouge de sang, hélas, du mien peut-être. Elle venait, lente, fière, au milieu du grand palais où la guidait son âme. Ses petits pieds étaient d'une femme, mais son regard terrible était d'un dieu. Dans son regard plein d'orgueil innombrable, de rêves noirs, d'impossibilités, brillait de sa première majesté l'âme des jours anciens immémorables. Brillait dans son regard les mornes dieux, qu'a déserté l'époque de nos sommes. Brillait dans son regard l'horreur des hommes, le noir combat sous les jougs odieux. Le désespoir hideux, le remords blême, puis, comme un astre au-dessus d'un linceul, par-dessus tout, visible pour moi seul, l'amour, l'immense amour suprême, comme un vieux lac hanté par des géants, environné de forêts et de fêtes, où règne encore, en dépit des tempêtes, l'impérissable azur des cieux béants. À Marguerite. Venez, je redirai chaque parole dite, ô grand ange de flamme et d'ombre, ô Marguerite. Je redirai comment nous nous sommes connus, comment les ans, d'abord radieux, sont venus, d'abord étincelants et clairs et pleins de gloire, puis tristes et remplis de l'immensité noire. Je redirai comment il se fait que nos chairs ont résisté longtemps aux désirs les plus chers, comment il se fait que nous avons pu vivre, pareils à ces lions enchaînés, mais qu'enivrent depuis 30 ans le clair souvenir de leurs cieux. Et vous m'écouterez, ange silencieux, et dans l'obscur encens où mon âme se couche, vous vous reconnaîtrez tout entière, farouche et grave, comme il sied aux vieux dieux éprouvés, qui sont d'autant plus grands qu'ils ne sont que rêvés, par un béni et par tous les autres maudits, ô grand ange de flamme et d'ombre, ô Marguerite. Chant. Les sourires sont les pensées qui remontent du cœur aux lèvres, plein d'harmonie ou plein de fièvre, gais ou tristes, chauds ou glacés. Les sourires sont les pensées qui remontent du cœur aux lèvres. Les larmes sont les visions du passé dans les yeux moroses. L'an dernier, au jardin des roses, souviens-toi comme nous rions. Les larmes sont les visions du passé dans les yeux moroses. Les baisers, ce sont les aveux que les âmes se font entre elles, roucoulement de tourterelles, bruit de lèvres et de cheveux. Les baisers, ce sont les aveux que les âmes se font entre elles. Sextine. Voici l'heure la plus douce, la plus charmante. Le soir est descendu, la nuit tombe à son tour. Apaise dans ton cœur le mal qui te tourmente, et viens, dans l'heure profonde des nuits, ô mon amante, le cœur plus reposé, plus grave qu'en plein jour, comprends mieux la douceur du rêve et de l'amour. Viens dans mes bras, ô mon premier, mon seul amour. Tes pieds blancs sont charmants, ta poitrine est charmante, ta chair est éclatante et chaude comme au jour où, brûlé de désir, je me tordais autour de tes pieds, inflexible et dédaigneuse amante, prêtresse que le dieu fatidique tourmente. Le vent qui hurle et qui gronde dans la tourmente éveille dans nos cœurs le spectre de l'amour. Vois-le grandir brillant et grave
ô mon amante, dans ta poitrine d'heure en heure plus charmante, et dans tes vastes yeux monte tour à tour la noirceur de la nuit et la blancheur du jour. Maîtresse, vois, la nuit nous recouvre. Le jour est un tyran dont l'œil impassible tourmente les cœurs passionnés et brûlants. Mais le tour de la nuit est venu, du rêve et de l'amour. Endormons-nous au bras l'un de l'autre, charmante, maîtresse des désirs, irrésistible amante. L'homme ne souffre plus au bras de son amante. Il ne ressent plus rien des misères du jour. Il rêve et, dans la nuit radieuse et charmante, abandonnant le mal pesant qui le tourmente, se livre tout entier aux choses de l'amour. Et les oiseaux du ciel voltigent alentour. Ne t'évanouis pas, ô nuit, reste à ton tour. Regarde entre mes bras dormir la chair amante. Dans le rêve d'ennemis futurs, dans l'amour délicieux des cœurs. Et songe que le jour, dont le seul souvenir m'obsède et me tourmente, séparera mon front de sa tête charmante. Charmante, c'est moi qui souffre et pleure à mon tour. Ne me tourmente plus, insatiable amante. Voici le jour qui vient. Quittons-nous, mon amour. Le baiser. Nul ne connaît assez la puissance divine du baiser, qui n'est pas de celle qu'on devine, mais de celle qu'on sent par l'âme et par le cœur. L'amour est un combat où nul ne sort vainqueur, dans lequel tout mot qui passe, toute larme, tout rêve, tout aveu, tout délire est une arme, que le destin, avec de longs raffinements, enfonce dans le corps douloureux des amants. Mais le baiser, hélas, vous, jeunes gens, vous, vierges, vous, vieillards, déjà pleins de l'ombre que les cierges regarderont bientôt dans vos yeux consternés, où seuls pouvaient connaître, aux chers abandonnés, les longs baisers d'adieu que se donnent les lèvres, si graves à la fois et si remplis de fièvre, qu'on ne peut distinguer au fond des nuits de feu, s'ils viennent de la terre ou s'ils viennent de Dieu. Les fleurs, quand elles pleurent, ou bien même quand elles rient, quand un baiser confond nos âmes fraternelles, ou même simplement quand je vois ses prunelles, même quand elle est loin et quand elle m'écrit. Que je sois jusqu'au cœur mangé par le prurit de la terre ou comblé d'extase éternelle, à toute heure je sens, sauvage ou charnel, fleurir dans mon cerveau les fleurs de son esprit. Lorsque je suis las de la lutte insensée, que je livre au milieu de l'ombre à ma pensée, lorsque je n'en puis plus sous les coups du destin, dans l'épuisement triste et dans le mal infâme, pour me rendre le cœur d'aller jusqu'au matin, je respire ces fleurs sanglantes de son âme. Consolation. Quand vous serez couché en un cercueil profond, froide et sans vêtements, ô ma très belle femme, je vous ne jure pas de prier pour votre âme, car nous ne savons pas ce que les hommes font. Alors, morte et voyant distinctement le fond des choses et combien vite fuit toute flamme, si vous considérez qu'en mon esprit infâme, avec tous les oublis votre amour se confond, soyez-moi jusque dans la mort supérieure, et, revoyant l'immense orgueil de l'ancien air, depuis le premier pleur jusqu'au dernier serment, faites-vous nouvel oubli sans épouvante, et, pour vous consoler, dites-vous seulement,
que je vous adorais quand vous étiez vivante. L'agonie. Quand on l'eut habillée en costume de bal, je la remis encore sur le lit virginal, la fatigue l'ayant absolument brisée. Mais alors on la vit si blanche et si glacée qu'on la crut morte. Et l'œil des assistants s'emplit de grosses larmes. Nous étions autour du lit, sur qui tombait la mort, comme au travers d'un crible. L'horloge lentement sonna l'heure terrible. On entendait le vent lointain des bois, auquel répondait par moments le cri surnaturel d'un oiseau qu'on aurait chassé de sa demeure. Et l'horloge sonnant encore une fois l'heure, sur cette moribonde en robe de gala, je lui dis « Ne crains rien, mon cher Dieu, je suis là. Tu vois bien que je suis là, n'est-ce pas, chère âme ?» Les candélabres clairs et bons versaient leurs flammes, magnifiques sur cet enfant qui s'en allait, de sorte que son front blanc semblait violet. Mais l'un d'eux s'éteignit. Alors ces hommes, tristes, s'enfuirent, et levant ses yeux pleins d'améthyste, m'entourant de ses bras glacés, elle posa ses lèvres sur mon front, et puis agonisa. Évocation dans la nuit. Je veux cette nuit en silence faire étinceler à mes yeux ton corps dans toute l'opulence de ses charmes prestigieux. C'est bien le moins, par gratitude, femme en qui rien n'est triste ou gai, que tu charmes la solitude où ton amour m'a relégué. Allons, divinité de glace, charmeresse aux yeux de métal, comme un colosse qu'on déplace, descend de ton haut piédestal. Et, plus belle dans la nuit noire que dans la lumière du jour, présente ton grand corps d'ivoire à mes yeux enivrés d'amour. Que nul mouvement ne dérange la rigidité de ton corps, femme orgueilleuse, femme étrange, réceptacle des purs trésors. Entre dans ma tête, glacée, belle, de dédain et d'orgueil, sans mouvement et sans pensée, comme une morte en son cercueil. Et que ta beauté que j'adore se grave bien dans mon cerveau, pour que je l'y retrouve encore quand je serai dans le tombeau. Et qu'à chaque heure de ténèbres, je revois encore tes yeux, et les déroulements funèbres de tes cheveux silencieux. À celle dont un œil est noir et l'autre bleu. Vous avez de grands yeux, ma brune, de grands yeux lents, profonds et beaux. L'un est noir comme les tombeaux, et l'autre bleu comme la lune. Ils ont tous deux la volupté d'une femme qui s'abandonne, mais l'un est froid comme l'automne, et l'autre chaud comme l'été. Et dans ce frisson qui me noie, ou dans cette immense chaleur, de l'un vient toute ma douleur, et de l'autre toute ma joie. L'un est la grande nuit de Dieu, l'autre est la lumière et la gloire. L'un est beau comme la mort noire, l'autre est doux comme l'amour bleu. Yeux gais ou tristes selon l'heure, double miroir du double esprit. En vous j'ai tout ce qui sourit, comme aussi j'ai tout ce qui pleure. En vous j'ai toutes les beautés, les chants, les mirages sans nombre. En vous aussi j'ai toute l'ombre, dont la mort clôt les voluptés. Je vous adore, ô grande urne, où je vois la force et l'amour. Je vous adore loin du jour, mes bonnes étoiles nocturnes. Quelquefois sur le cher lit blanc, où s'éveille la bien-aimée, je me penche, l'âme enflammée,
et je vous regarde en tremblant. Alors dans mon âme cupide, vous entrez pour en voir le fond. Toi, l'œil noir, l'œil le plus profond, et toi, l'œil bleu, le plus limpide. Et, m'illuminant au milieu, du rêve où mon orgueil succombe, toi, tu me parles de la tombe, et toi, tu me parles de Dieu. Silence. Il venait chaque soir, grave, sous les feuillages, chercher l'ombre qui sied aux amours douloureux. Il ne se disait rien pendant ces longs voyages, laissant leurs deux cœurs farouches et sauvages le soin de se comprendre et de parler pour eux. Leurs corps étincelants de jeunesse et de grâce s'accouplaient dans la nuit sous les cieux empourprés, tandis que, doucement réveillés dans l'espace, les arbres autour d'eux se parlaient à voix basse et se montraient du doigt leur front décoloré. À les voir cheminer par les routes, paisibles, d'où les yeux fixés sur leurs pensées de feu, on eût dit qu'ils suivaient des anges invisibles ou quelqu'un de ces beaux rêves intraduisibles que la main de la nuit sème au fond du ciel bleu. Ils ne se disaient rien pendant ces longs voyages, laissant l'amour couler de leur cœur à grands flots, mais parfois s'asseyaient sous les sombres feuillages et, rapprochant encore leurs mains et leurs visages, pleuraient l'un contre l'autre avec de grands sanglots. Un soir, ils sont venus dormir sous l'ombre verte, et quand, le lendemain, sous le soleil de feu, se sont vus encore dans la forêt déserte, pour la première fois leur bouche s'est ouverte, mais c'était pour se dire un éternel adieu. La voix d'enfant, elle qui dans le jour a l'air si triomphant, elle parle la nuit comme un petit enfant. Des fois, perdu dans l'abîme de sa couche, les lèvres ou le front collé contre sa bouche, et serrant dans mes mains ses deux bras alourdis par le travail d'amour que de fois j'entendis dans l'abandonnement divin de cette femme s'élever lentement et flotter dans mon âme, en même temps que la bonne odeur de sa chair est longuement montée comme un souvenir cher dans le lit, les rideaux, les tentures, les voiles, sa voix d'enfant qui s'en allait vers les étoiles. La berceuse. En des temps très anciens où les chœurs de harpistes consolaient les vivants pendant les heures tristes, quand les musiciens s'éloignaient un moment, les hommes qui restaient écoutaient lentement, lentement, au travers du vent plein de musique, sonnait au loin le cœur immortel et rythmique, vague de la mer bleue où dormaient les yeux clos des étoiles. Puis il éclatait en sanglots, tordant avec un bruit profond leur chevelure, et sentant dans leur cœur remonter leur brûlure rouge, jusqu'au moment où les musiciens recommençaient. Ainsi qu'en ces temps très anciens, quand, las de la brûlure horrible de la vie, je regarde tes yeux, ô grande inassouvis, je sens monter en moi la consolation, souveraine du mal et de la passion. Et de même, si tu t'en vas, je recommence à souffrir dans le fond du cœur ma plaie immense. Je sens mes cheveux lentement se dresser jusqu'au moment où tu t'en reviens me bercer.
puissance. Donc un jour cette femme adorable mourra. Ce qui fut la lumière ardente deviendra la nuit, et ce qui fut l'aube deviendra l'ombre. Donc ce beau front empli de visions sans nombre, ce beau regard où lui l'amour chaste et profond, ces beaux cheveux de soie et de velours qui font la clarté tout autour d'elle quand elle marche, ce beau torse, l'orgueil de mes baisers et l'arche de mon cœur, tout ce grand corps si pur et si beau. Donc, un jour, tout cela se rend dans un tombeau. Et quand, ne croyant pas encore à cette tombe, je chercherai partout ce qui fut la colombe, ce qui fut le parfum, ce qui fut le rayon. Et quand, triste et courbé sur cette vision, que déjà l'avenir mystérieux me voile, je redemanderai cette femme à l'étoile, à la fleur, à l'oiseau. Je ne verrai plus rien dans toute la grandeur du monde aérien que l'horreur du silence affreux et de la brume, lamentable, et plus près, tout près de moi, l'écume du même flot de mort qui couvrira mes pieds. Ah, nos crimes sont trop durement expiés. Une fatalité pèse sur nos demeures. Que me restera-t-il si Dieu veut que tu meurs? Qu'entends-je dans le corps superbe et mon orgueil? Que me restera-t-il si tu t'en vas au deuil? Encore, si j'avais la force créatrice de célébrer ce corps avant qu'il ne périsse, et de faire, au moyen de mes vers éclatants, qu'il soit victorieux de la mort et du temps, si je pouvais, avant qu'elle ne m'abandonne, lui mettre sur le front ici qu'une couronne, le rajeunissement de l'immortalité, je me consolerais de la rapidité avec laquelle Dieu, qui prend toutes nos femmes dans ses bras effrayants, faits de foudre et de flammes, emportera cet ange au fond de son azur. Mais, faible et n'ayant rien dans l'âme que d'impur, encore tout imprégné de ma fange première, je n'ai pu me hausser jusqu'à cette lumière, suprême dont l'ardeur me dévore les yeux. Oh rage, vois mourir ce corps délicieux, cette chair comparable aux âmes et divines. Quand le soleil se meurt le soir dans la ravine, il sait qu'on le verra renaître après la nuit, et son dernier rayon rose nous réjouit. Mais elle, tout entière, elle mourir, cet ange, miraculeux s'éteindre et redevenir fange. Quoi? Parce que tout meurt dans ce triste univers, parce que les méchants, les lâches, les pervers s'en vont l'un après l'autre remplir les tombes noires, faut-il, Seigneur, que vous preniez toutes nos gloires, comme si rien n'était plus utile pour vous que de voir la beauté mourir à vos genoux? Puisqu'il ne manque pas de malheureux qui pleurent, prenez-les, mais que les belles têtes demeurent, que les beaux yeux couverts d'astres brillent toujours. Gardez les cœurs brûlants pour les belles amours, et les lèvres pour les baisers, et les paupières pour les ruissellements éternels de lumière. Seigneur, laissez-les vivre et laissez-les briller. Je ne suis qu'un roseau que le vent fait trembler et qui brûle rongé par les sinistres flammes, mais je ne ferai pas mourir toutes ces femmes, divines en qui brille un éternel ciel bleu. Je ne les ferai pas mourir si j'étais Dieu. Oh, la rendre pareille à toutes ces lumières. Des vieux âges, sur qui ruisselaient les premières caresses dont les cieux fussent illuminés. À Laïs, l'enfant forte au désir forcené. À Tamar, à Judith, la juive diaphane, qui charmait tout un monde avec son corps profane, et qui faisait la nuit rien qu'en fermant ses yeux. À Nicosis, la reine amoureuse des dieux, qui de son trône fait d'astres et d'améthystes, versait de la clarté sur les nations tristes. À Tomiris, ce beau guerrier dont les pieds blancs ne voulaient se poser que sur des rois sanglants. À tous ces corps divins de l'aube orientale, qui passaient lentement dans leur pourpre fatale, comme un immense flux et reflux de clarté. Ah, à rendre pareil à toutes ces beautés, mettre son front plus haut que tout, dans une aurore, pour qu'elle charme et pour qu'elle éblouisse son corps, les hommes, dans 1000 ans, prosternés et pieux, comme elle charme et comme elle éblouit mes yeux. Depuis que je suis né jusqu'à l'heure présente, je n'ai rien souhaité, ni la grâce imposante des femmes, ni les blonds petits enfants si doux,
ni la beauté qui rend supérieure à tous, ni la gloire qui m'eût pourtant aimé peut-être. Je n'ai rien souhaité. Je n'ai voulu connaître aucun de ces bienfaits dont Dieu couvre parfois les hommes pour les rendre aussi fiers que les rois. Mais seulement, au corps délectable, merveille, de grâce, de grandeur et de splendeur vermeille, lyre d'amour sur qui Dieu chante la beauté. Je le redis encore, je n'ai rien souhaité de tout ce dont l'orgueil éphémère s'embrase. Au corps divin, mon seul rêve, ma seule extase, mon seul bonheur, hélas, mon seul ravissement, était de pouvoir te chanter dignement. Louange posthume, vous seul avez su me faire connaître l'amour si beau et toute son atmosphère magnifique de tombeau. Pour me consoler des fièvres que rien ne peut apaiser, vous avez mis sur mes lèvres le délicieux baiser. Pour me tirer de l'infâme nuit où j'étais sans retour, vous avez mis dans mon âme le délicieux amour. Maintenant Dieu vous protège, Dieu vous donne sa clarté, ô ma colombe de neige, ma suprême volupté. Pour qu'après les heures belles, quand j'irai dans le séjour où souffrent les cœurs rebelles, qu'à martyriser l'amour, je leur puisse dire encore, comme je dis aujourd'hui, ces prunelles de phosphore illuminaient mon ennui, et ces beaux cheveux de gaz étaient les crins beaux et froids du divin coursier Pégase que j'enfourchais autrefois. Et ces belles mains d'ivoire, où j'ai mis tout mon orgueil, m'apprivoisaient dans la gloire et me berçaient dans le deuil. Et pour que dans l'enfer morne, tous ces grands aventureux, qu'a vaincu le mal sans borne, en soient à jamais heureux. Et en entendant ces louanges, que je leur dirai pour vous, Reine éternelle des anges, que j'adorais à genoux.